A' chiad run dhen latha an seo aig Farpais Nàiseanta na h-Alba, Michael Shearer agus Tibb. 'S e a' dol a chur Tibb a-mach chun an làimh cheart an seo. 'S e a' dol sùil air uaireadair. Dèanamh cinnteach nach leat a ruith a-mach à ùine. 'S e a' coimhead gu math cofhurtail an-dràsta leis an ruith a-mach a seo. Tapadh madainn againn an seo, Iain. Madainn bhrèagha againn, a Dhòmhnaill, tha e gu dearbh, agus Tibb a' gabhail a-mach air an làimh cheart. Suas, tha an grunn ag èirigh suas meadhan na pàirce sin agus tha còir gum faic i na caoraich a-nise gu math. Seo i a-nise. Sìon air an cùlaibh. Cha deach càil air a ruith a-mach, Iain, ach 's dòcha rud beag nas miosa sgiobalta air an togail. Bha na caoraich, bha iad caran mì-fhoiseil, mus do ruig an cù iad. Bha aon ann gu h-àraid a bha air falbh bho chàch, ach a-nise tha an cù air an cùlaibh. Far an loidhne beagan ann a shin. Ach an toirt air ais a-steach dhan a' mheadhan. Bha e soirbh, uill, a' chiad run dhen latha. Chan eil e cho soirbh, a chionn 's nach eil thu a' faicinn ciamar a tha na caoraich a' ruith air a' chùrsa. Eòlas aig Michael ge-tà, sinn air fhaicinn a' buannachadh farpaisean mhòr mar Farpais na Cruinne ann an 2014. Tha, agus 's e mar a tha e, nach eil e a' dol gu mòran farpaisean. Thig e gu corra shè às a' cheann a tuath dh'Alba. Ach a rèir mar a tha daoine eile a' dol gu an uabhas farpaisean, chan eil esan a' dol a-mach idir, tha e cho trang. Chan eil càil às, ma tha e cho soirbh leis seo, tha cùisean a' dol gu math às. Tha, uill, dìreach, 's dòcha an cù air a dhol rud beag ro fhada seachad air an siud agus siud e timcheall na geataichean, Iain. Tha. Feumaidh tu bhith faiceallach gu bheil an cù agad air an cùlaibh. A rèir coltais, mar a tha na caoraich seo, cha ghabh e mòran sam bith airson iad a dhol far a' chùrsa. Chì sinn a-nis gu bheil iad, 's dòcha, far an loidhne beagan air an ruagadh tarsainn cuideachd, a bheil coltas orra gu bheil iad ro fhaisg air Michael ann a shin, ach tha iad air a thighinn air ais suas agus tro na geataichean. Ach Tibb a' dèanamh tòrr obair 's a' dol aig astar gu math luath timcheall orra. Tha. Fhuair e grèim orra siud air leth a dheireadh dhen an drive agus tha iad air loidhne mhath a-nis aca a' tighinn a-steach dhan a' chearcall sgaradh. Ò, tha iad air falbh, ged a tha mi ag ràdh sin, tha iad a-nis air falbh an rathad eile. Cha ghabh iad mòran idir airson na caoraich seo a chur far a' chùrsa. Agus feumaidh e feuchainn rin cumail a-staigh am broinn a' chearcaill. Thàinig a h-uile gin aca a-mach ann a shin agus, Iain, tha sin a' ciallachadh puingean a' falbh cuideachd. Uill, mar as trice bidh aon phuing air, siud tè eile a-mach, bidh aon phuing air a' chaora o gach britheamh. Sin mar as àbhaist a bhith ag obair co-dhiù. So shaoileadh tu leis a h-uile gin aca air a thighinn a-mach agus dà bhritheamh againn gum bi 10 puingean a' falbh fiù 's mus eil e a' tòiseachadh. Uill, dòcha, chì sinn. Tibb ag obair cruaidh an seo son na caoraich a chumail ann am meadhan a' chearcaill. Michael ag obair an seo, feuchainn ri cothrom a dhèanamh. Siud agad 82. Aig an toirt a-staigh, siud thu. Tòrr obair aca ri dhèanamh an siud, cha do chaill iad ge-tà ach na 4 puingean, so cha robh na britheamhan ro throm orra, Iain, airson na caoraich fhàgail a' chearcaill. Cha robh e trom idir orra. Chionn 's dòcha gur e a' chiad run às a' mhadainn a bh' ann, ach feumaidh iad a bhith faiceallach gun cùm iad suas ri sin, airson tha trì latha ri tighinn fhathast. Bidh e inntinneach a-nis faicinn cò ris a bhios na caoraich seo coltach aig an aon àm. Tha iad air a bhith gu math beothail anns a' chearcall sgaraidh agus ma bhios iad mar seo a-rithist aig an aon àm, cha bhi e furasta dha Michael agus dha Tibb idir. Cha bhi, ach tha fios aig Michael fhèin, tha e fhèin calm an seo an-dràsta 's an cù aige. An an aon àite a' seall sin a-nise. Nach eil eòlas agad. Obair mhath dha-rìribh an sin bho Mhìcheal. Chì sinn an-dràsta dìreach dè cho math 's a tha an ìre aig a bheil esan ag obair. Uill, tòrr eòlas aig Mìcheal ach cù òg a th' aig an host, tha Tib air a bhith a' dèanamh uabhasach math, nach eil? Tha e a' dèanamh math, tha, do chù òg, math dha-rìribh. Dìreach a' toirt sùil air uaireadair an siud, cofhurtail gu leòr gu bheil ùine aige airson a' chaora singilte fhaighinn, a' chaora le coilear dearg a tha e ag iarraidh an-dràsta. Ag iarraidh an tè sin a sgaradh bho càch. Tha, ged a tha na caoraich an-dràsta, tha an cù a' cumail dhiubh, tha Mìcheal fhèin, tha e anns a' mheadhan, agus tha smachd aige air a' ghnothach. Cothrom an siud, agus Tib air a thighinn a-steach. Na britheamhan a' gabhail ris. Chaill iad 10 puingean leis a' chaora singilte. Ach a dh'aindeoin sin, 170 do Mhìcheal Shearer agus Tib. Michael, the very first run of this year's Scottish National, how difficult is that? I prefer it. I prefer to be on early, get on, get it over and done with. See, it just depends how it goes, but to get on early, it's a good thing. Better then than later on in the day, the afternoon. It could get hot, or the sheep could get jumpier, or... Would you have preferred to have had maybe one run before you so you could see what the run of the lie of the course was? Yeah, well, being a young bitch, she's only been at a few trials, so it would have been an advantage, but she went, the start off was good. She really went well. She better than I expected her she did.